ha eno ke kae heta wena Nkgahle? Ke thaba bosibu ntate ha le sweet. Ke maganda di to Nkgahle mona le sweet. Ana matela. Jwale ka maino ano mo tsebella ka. O ana le ya ka se le moina. Kala tshele re tueng ha go di tse mamela ya bua le ntse le no ga nne di la ka ba le ke ntate ka maina. Ke di ka sa le mo ifumane mme mathabo tshwa kwane le motho ha mo mashoto. Ha o itlhatswe keng jwale mona ha o le moesiditse? Ditsa tsena na twa ka isi hande nte ka nete ha ke a gona go ke hlape. Ya be se ke tla thabeng mona ka kgathala ntse di sa mollo ka kwana ka toropong. O phela toropong moo. Iya. Ha o e haeke. Ke ne ntse ke le hae mane ntate ka mainyana ka mane ka hae ka mane. Batho ba eso ba fihle ba ntlhasela mono ha eso. Mme ke tabe ke ka fita ka bitsa mme Mathabo Shobokane, mme Mathabo Shobokane a fita e ditsitsa makana ano ha eso. Makana eso a ka taba tse mo di ho di tse ba nne di ka rena ha nyolowe. Mohlamono ne ke nyolowe ka hae. Ka fita ka duka go nya January ya bobedi ya bogago. Ya bone fela makana eno ke ha re fita. Ge ka bana le moshangana e leng go ja bata moshangana eso ka le tela. Nna ha ke a mo bata ke mo kwa ke di fela ka mo kitsa ka wena o ja o ngwane o iswa ka go mo bata ke ka hla ka go ga bole ba di mana jena nka be go pola ke o ja ola wana go gina ngwane no isono mo matela nyene ntse ke batla na jena ha go gona ngwane no isono mo matela ka ne de nna mo shangana ke a tlola ya mo reng ha di ja mo reng mane makana di ja a re ba jana ba ma go ke tswa patsing ka dikgomo le mantsi bua ha ke fitla ka ke tswa patsing ka dikgomo ke fitla ke bua ke mo shangana go thompe le tsie ke mo jana ke ba go hodisitse mo ba ngatang ha se mo bja metseng a bua ba batho mane shopong ba ntse ba nwa jwa la hana ba ntse ba kopana ba re ba tlo tlhasela ka teng bile go gopa o nke sa bole ntate wa ka kira batho ba ba ka fitla o tsolwana ka sa bole ha ke ntse ke re go fitla mo motho ke mosiba ma go hudi le yana o fitlang ke ja go imona ke tlo ema le wena nna ke hona le batho ba ntse ba o ka ka batlang molato ke nga o thu ka tabana o kwa ka moshangana nna ka nnete ke ga se ntate nke be ke wa le ntse bua fela ba ga kwa le bana ba le re bua kwana batho bana ba le re bua ba se ba keta o fitla mo ba haile mo ba teng batho bana ba fitla mane ba ntse di shopo mo ile go utlwa ka tsaba bona ka bona le batho ba fitlang ba le teng jale ke batho bana di shopo ba ka nna ba pa go thunya mo ba teng mo na go ba tla go tema le wena ka nnete ntse re meme ga twa sa ke mo re memela sefati ha ke re ke bona fo hlakanya ke ne na tsa di keta ke la twa ka difounu ke la twa ka difounu batho bana ba bona ha ba bona bua le ho twa mo dintse re mmata ke bitswa ke mokhansela ga le teng mokhansela ga mono ha iso na le teng yena a tla le teng go tse mokhansela ga ke ga bona e ke a gotala ke ga taba ena motho mo tla di dira fa tsena ha go ja go bona taba go mona go mo ke re bona man ha ona ntho ke tla bua le wena mona mo re leng teng mo ke a tla ja ke re ke a ka la teng ka mane ke lo a khagela re solang ka go bonyana ke te ke gona o thata thoto a bile neng dua ka dingena ba bang sa ba potile ntwe ya kankana dua ka ibia ga ke shebetse ntwe mo ne be le pitla ile le tswe bitswa ka goto a nne ka gona tshwabela ka tlu ke betsitse nna fela mo ne ke setse ka mmege ke mo bitsa nna wa ka nne di ntwe ka ntle ka mona ba di mpe ra fase Mosadi ya go ka ile batho nna ka nne nda twa ka se ha ke na bana hana ke na le soto bona ke ya ka nyana na go ne ke tsa go mo freestyle tama ngwane no setse mane mo ding ke thabang le ngwana ka o mo o tloetseng ba ha bantsho ke ne ntse ke tseba go etsa swimming ne ke sebetsa le gwale no thabang tsoma ke etsa swimming pool re kenya di Benjamin ke kenya o twa en and out swimming pool ke tseba go etsa en and out jwale mosebetsi o mong hape o ne se go sebetsa mo kwa temo ke ne ke ruta bana ba sekolo sa ntse ya pro mfanteng temo ke mo twa tseba ntemo ka bo ka o tlolo ke ga na jwale o tlohetseng ga bantsho ke tlile ka kgorola ka moka gore ga itse ya ka e hloka le Lesotho mane mo e neng e tswa mmasana mane ke be ke theowa kwana ka ke fish 3.5 go di tlo pata ga itse ya ka ne ke theowe kwana ile mmanta ha kwa ka nnete a tlo bata ka la bohlano matsatsi a mahlano ga qeta sentse ke di ka Lesotho ka la bohlano e bile o ke ya kwana mmasana kwana ga itse ya ka fitla e pato mokabalo ka moka gore ga itse ya ka e pato fela ke ha ile go ba le ntwa gona mo se ga bana bo swaga le bana bo malome ba teng mo ke lo bana ke ne ke sa buisise ke gaje ona le ntwe ke sa buisise mona le fuile na ke le bone ke betsitse swaga ka mo ke tsaka ge ne a di ho thu mosadi ha o tlo hloka ene o tlo hloka la jalo ke taba ya hore hona le ntho tse o di kolotang wena ka badimo
mme ntho eno e hlahile e ntse e le jwalo ke mo buetsa yena ya ba motho a ganang taba ya taelo go na le ntho thong ke taelo e ke e fumane e neng e potlakile ke mo buetsa ke ge ntate go teaneneng ye o tseba gore motho ga ntate a ke go apara underpene nna ke bontsha o le underpene e ntsho ene go te mosadi ga o tlo tlhokagala ena ga itse dinaka go thwe ke dijuetse o na le tsamaya le ya maganyane mane mo kodi ntho eno ke ntho e tlo kgaoa eno ke ntho e kang tepo e ntse ta e setse ga itse dinaka morago go tlo a nyalo jale go twana ba le tsena ga a sebeletse badimo jale o ganeneng ye badimo ga bayo o na le mokgwa a nang le tumelo ya gae ka teng pele le mo buetse gore badimo ba rantse ba le pela gae mme ba tla o mabaleya ga ka a ba o ntse a bua gore badimo ga bayo go na le nako e ba tlo swaya gobane balo ke nako eno go batla bewa mokeng ka mo betsa ka o tlo ngola fatshe o mo betse gore o itse o tla shwa a sa kula o tlo tla a lla ka ntho e nnyane fela o tlo bolawa ke ntho e nyane ke sentse le ntho e etsaetse bua lone fela o butsela botlhano wa tlo a re mangwele mokepalope ka ba buetsane ke itse ba nletsetse ke le gauteng mane ka ntho e bang e tla mo hlaela ngwanana eno mono ga itsedi yaka ga ke le kwana le nbetse fela ga ka go botlhoko kae ka fela le nbetse nna ke theoe ke tata ke ikisetsa ena mono maganyana ga a patadise a fa motho metsi a fitlhe a mo fa ditee nna ke todisa ngwana no ba itse go feta mo gaisho ka mane ga keng ya tsitsa go thontate masetša go di mona moleno ga a phatse a phatsa ka legare o fitlha a beya moriana fela wa sesetsa no itse ko batla motho a jalo a se ka ba phatswa beya moriana ka mona o itse ke ne ke bele ntate masaka a tlhokagalo ga ke ka tlhokaetseng selemong sa ke lemong se ka pelo se fetileng sena se fetileng se tletse se sa no tlhokaetse ke a gola ka tla e ne le go ja boiti ke ka dikgola hantle ntate wa ka jale ga go gutele mo mosebetsing ke ana tsena ke nang eo ntate wa ka ke fodile nya ke tlatla ke ba masego ke nana tsena ne tle ke ba tata ka sepoto ke re ke nyolo a ke di ka go tshwara dipisiwa ko mo ke bona batho ba tse ba ba 20 ranta tsa go che ke go bona ke tsile ke tshuke ha ke se fumana ke ya ba ka thola ntho tsa moshangana e mong mona ke ne ke nahanne hore ke yena mothirong ho o tla mpha tšhelete ke thotse dintho ka mona ka mpio ka license ka shota phasa le mangolo a manga motho na bohlokwa ke moletseditse mme mo go ntse ne ke itlwana mo motho na ke ha go pudi ha di kwa le security la mosebetsi o no teng ke yes o kwana na pudi ha di ke re ntate kwa le ke ditse kwa ntho tse o ke ditse maponese ntse go ndira go ja ono go ke ditse ma Afrika motho mo neng ka ka utlwa maponese ane ke a thodisitse di safe ga tsa dikoloi ke tsene di tlamane ka mpio ka ma ka di isa ne ke ditse mo mathabo jobo ka no mo mathabo jobo ka na ga jwa le mona na se ya le mongana mo di ka di ati ga di ha sa fela ga ba bitsa beng ba tsona ba tlo di ata ke tsena ha ile hore di dule ha kana go empa ha ka di ise maponeseng ka di isa maponeseng bitso ka go nte mane ke re le le tsona twa ka ba ka fumana le ne re maponesa ano motho mongwe a lo fitla ka mana ba tlang ditso jale go ga o le kwa Foreisetata ke mangana ntse a bua ka nna mo ke sedimo o buile mo kana moshweshwe wa o tseba a le badimo o ntse bella ka ke se mokwena ke re ka nete go ntho nngwe le nngwe ka ga naga wa e tseba hana ba le tsenang ka tlase ka tlase a se ya le moya se sa hao e di tlameha e be ke mabenkele a hao e seng dikoloi tsa makudi a tsenono e hlediditswe hantle go dire go tile ntsi tlameha be go tloa mono mo beileng koloi tsa makudi e be di tswile ke mabenkele a hao fela ana tsena o tlameha o be o hlahisa mabele ana o se wa tshela ka hara ntho hanene ya teng a tšheswa hantle ka dipampiri a tlala lefatshe e ne ebile go itse e tla ba o torouwe mono go na le ka mokgwa a bitswang ka teng mabele a nana mabele go itswe a silwe a iswe metšhining a tlale lefatshe e se ntho go ebile ne e tla ba ntho e felelamo gantle go bile go lluwa ka diphofo bobotse majana ga se batho ba ka ba fepa lesotho ne santse be lona le eme ka maoto thota ke ane a berea ka sepiso a thota a thaba bosibu go di eme fela yane ka godimo ka mane ka theko ka mane go di thuta eno ke thato ya ditameng be o di ka bele le pele ao nna ko kile sefofane sefapano motho a go ka gona le mo kgibetseng teng o di nako matekana ka kang sefofane o tame o fumana o sentse go ke sefofane o bileng go no go itse ke manyantsa tshunto se moshweshwe taba bodda sefapano ntate ga majwana ko buetsa nnete hantle ke re sefapano se nne ke se se tsebise batho ba bone se nno go latela matla a sona se tlamehe be se ka dumata ba bosigo makana mojojo go gona le ntho nngwe ya ka ba itsitseng ka rata ba nka be se o tswi le lehlabathe lane ka be se re tswi hantle re mpa fela re sa ele tlhoko lehlabathe leo le la gale ona batla go tlisa dintho tsa ntse ha etsa gale ba dumata ba ka mang e hlononofatse tabeng mosotho mo mo ideng ka mona tla hlonofatseng ke go mme fela batho be dingwe hana ba le tsena re jwa go fa ba kwena taelo jalo go ba kwena go ba gole a go le taelo tsa hae
hana tsena go dino itse go ba bokelle ka fela ba kwena bana ka ba botse go nna bana a buti a lona ke mang o kae ka ba botse ka mahato gona o kae o eletswa ke mang mona mati ba ke lona batho ba tsang ke tsang tate mahato ge mona o tlokala tsena o tlokala tsena hana tsena ne tletse phaena se ka batho tse ba teng ye phaena e tloe ha ebe re sa etse mapolanka kana makuli a ntse a kenya mapolanka ka mo phaena e le teng wa itse moshosho yo ya tse tloe o la botsa ka di matlhaba sa kwadi tlhaba sa kwadi mo gona ha phaena e le eno mapolanka ntse ga dimeletse a kene molato go dimeletse mapolanka a kene bjang go baneng ka sentse go bitse makuli a re isetse motšhini o nyuwe ka di matlhaba sa kwadi ngwe etse mapolanka re tlo haela batho bana ba mekhukhu matlo a mapolanka di flat ba rekisetse ka mono ntse ena masepalanta e tsena moshosho tse o kwatile mpa a sena matla fela o ja ba makana ana o thoma sophana wa dibodimo patwi ka mona makana mojela ba patwi ka ngata ba bosibo o go gona mo matla ga ena tlameya teng jwale hana ba le tsena walla ka mono na itse re betse makana mahato ai o itse ha e ba neneng mahato a ntsa sai handle taere ena e tlo hloka banna bana maisa monna e mo le motho le isa re sotho mo ke monna ta tsana ga lo kisetsa moshosho ntho eno ne lengwa e bataka ma itse go ba di bana ba makata tsa ke go le makoro go kana nyubile ba se ba gona go fika ka ma mme go ba di bana ha o bona ntse ba tsete mafatse mona ba tsete matla banka ka mane mme ho ja bana ba sa fiti ka dingata ba bosibo ka dinyane ba le o bolela ka mabitlana ka mane ba itshukudi ba ba bona ba ke ntho ya le nngwe ho itse ba lokisa mabitlana ka manana na tshile 98 batho bana ba ke ba bola ba ka 98 ya ba masepala ntse ba ntsha ba patwa ka mona o no itse ba ikagabela ba itshukudi tshukudi e mo le mong na go e ba mabitlana lokisa a ka ntsa thena kanta mokhukhudi mo e se ka ntho a masepala ka poe ya Sesotho go ba ntshe thena kanta e be bona re phutame kwa o ena yotlhe mona thabi mona ona motho a ntse a tsa matsela motho a tsa tsedi ba o ya ka mana ka mabitlana na ba Sotho a go le batho bana bentse ke ba bontshwa batho ba tlameng go isa mabitlana ke ba kwena bana ba hamanisa ba kwena bana ba hamanisa ba sekoloto se se le ka kana hai ba o tlo tlo ba kwena bana ba setse mo bogoro ke ba hamanisa bana mme re tsebe go batho bana ke tsamaya go ba sebeditse ka tata batho ke ba shudeng ba lwana ba re tsena ba lwanela naha mme batho ba shudeng ba lwana mane sentse ba patwi ka dingata ba bosibo so ha ba le mona ka tsamaya re thagise re tlhokise mabitla bona no ke metšhini e ya masepala le se di etse mabitlano hantle mona ka keta o dia jwang bone dia jwang bone be go a go thua